kipas angin jepit yang udah ada nano spraynya kayak gini tuh, dia bisa dijepitkan juga bisa ditaruh kayak gini. Ini udah ada anti slipnya, dan di bagian jepitannya juga ada anti slipnya kayak gini ya. Udah ada semprotan nano spraynya, dan ini untuk anginnya juga kencang ya tuh, bisa dinyalakan dua-duanya kayak gini, nano spray dan kipasnya. Kipas anginnya ada 3 level angin kecepatan, dan ini tuh anginnya udah kencang ya, anginnya udah kencang banget, 3 level kecepatan angin tuh. Yang mau bisa langsung check out aja di logo keranjang pojok kiri bawah. Dan nah, ini untuk bagian tombolnya, ini tombol power sama tombol power sekaligus tombol kipas, sama tombol ini buat tombol humidifier. Terus ini pengisian daya menggunakan kabel Type-C. Nah, ini bisa dijepitkan juga kayak gini, bisa diputar. Silakan ya, yang mau bisa langsung check out aja di logo keranjang pojok kiri bawah, kipas angin humidifier.